Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, seh ka me paksana kita megiken Kata Dibata guna PJJ-nta bas minggu enda. Mari ras lebe kita ertoto mindo kepentaren man Tuhan, gelah sireti Kata Tuhan enda man banta bekal geluhta. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami bas Yesus Kristus, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur kempak Kam, Tuhan. Sebab mbelin keleng ateNdu, ipepaler Kam bas geluh kami. Ipuji sembah kami Kam, janah napak si enda nuati kami nehken tedeh ate kami jumpa ras Kam erkelangken KataNdu si badia. Ngerana Kam man kami, Tuhan, sikap kami megiken Kam. Bas Yesus Kristus kami ertoto ku Kam. Amin. Senina turang, kuogeken Kata Dibata man banta bas Masmur bindu 12 ayat 1 seh 6. Nina bagenda. Pertoton i taneh pembuangen. Ende-enden anak-anak si Korah. Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man baNdu, o Dibata si nggeluh. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu? Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, "I ja kin Dibatandu?" Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku. Endam Kata Dibata enda, janah temanta sekali enda senina turang, nina, "Tedeh ateku Kam, o Dibata." Masmur 42 enda, enda Masmur Bani Korah, anak-anak Korah i taneh pembuangen. Iandingkenna dirina senina turang posisi hidupna, si banci iturikenna uga kin isi pusuhna kecibalna, kecibal bangsana pe i taneh pembuangen. E maka iandingkenna ndai jenda nina pas bagi rusa belkih. Uga kin rusa belkih enda senina turang pas bagi kita? Ngerana kerna keperlun kebutuhen air lau. Kuakap kerina kita enggo pernah ngejapken uga butuhna lau bas geluh enda. Sehat pe kita, rumah saja pe kita genduari enda adi kurang minem. Bagi 50 ku das enggo tergejap mis ngemesui awak e. Kai pe cara-caranta gelgel, lit jam-jamna guna minum. Japa pe ingan ada tempat minum, e maka lit nge warung-warung tempat minum japa pe. 90% tubuh jelma enda mengandung air. Ape ka senina turang bas kita melehe, bas kita situasi sulit. Ntah mungkin banci jadi pernah kita erdalan dauh enggo keri lau. Bas otakta enda dahkam lau kal ngenca. Adi ras nterem pe kita, lit lau kena nake, muas nari kita bage. Enda me kebutuhen lau ndai. E maka kebutuhen air enda senina turang menaluken kerina keperlun si lit. Jelma banci ertahan senina turang lebih seminggu dengan minum. Minum saja la man, tapi di jelma la man. Enda senina turang luar biasa kal makana di jelma melihe ia la man, banci igantiken dengan air. Enda me hebatna. Bage me aku, Tuhan. Aku enda pas bagi rusa belkih. Kiam bas perburu nari, ilis-ilis perburu. Kuakap banci sibayangken enda di rusa lis-lis perburu. Rusa lit konsepna. Aku pernah merina kuidah langkat perpulungenta Mamre-Mamre banna grup perburuna. Banci enem pitu wari ia kerangen ah. Harus idatna luah e hasil buruan e. Enda ertina senina turang adi rusa ikejar-kejar pemburu. Kebutuhen air naluken bahaya maut. Lis-lis perburu e pe ia, ban muasna. Lit je mata lau lawana ntah pe oase ntah lau kitik-kitik. La nengetna bahaya, minem ia je. Bagem aku, Tuhan, nina pemasmur enda. Kebutuhan akan air senina turang, naluken kerina jalan keluar, padahal situhuna di la ia ndai minem, selamat ia, erkiteken ia minem bage butuhna lau ndai muasna. Itembak ibedil perburu ndai ia, mate. "Ini aku, Tuhan," nina. E maka kondisi enda banci sinin umpamana bas Yoel pasal 1 ayat 21, perlego kebakaren lau anak kerar banca rubia-rubia muas ras mate. Perpulungen Tuhan, maka kondisi ndai situhuna mbue faktor. Kebakaren, perlego, adi bas Yoel enda katakenna uga situasi hidup si mungkin la gia seri kal tapi mirip-mirip ras situasi hidupta genduari enda. Kemarau panjang. Benih-benih si enggo isikapken isuan bas musim perudan pe enggo itangger. Lanai lit nakan. Kebakaren labo erkiteken senina turang itutungi amin gia lit si eta faktor alam. Kepeken kekeringen enda membuat batu-batu runtuh dan batu-batu bersentuhan senina turang banci menimbulken perciken api. Lau-lau, sungai-sungai kerina kerah. Kerbau, lembu, rubia-rubia, belkih senina turang serko kerina. Lanai lit lau man inemen. Kerah kerinana. Adi aku ngenen, enda kam bagena posisinta enda lebih kurang genduari enda. Mbue hal si ilakuken kita selama enda, enda enggo ersibar, enggo erbatas, enggo terkonstitusi kerina. Jadi adi sinin jenda, bas situasi paling sulit enda, bas ia serko man Dibata, man dirina, man situasi alam hidupna si lanai beruntung enda. Kerina kiniseran enda ipedeherna dirina kempak Dibata. Jadi senina turang, gelah ulanai aku melumang kal, kupedeherlah diringku ku Dibata. Ini keputusan yang brilian bas hidup. Di saat sulit, di saat mesera siakap nggeluh enda bertubi-tubi pergumulen ntah kai gia gelarna senina turang, keputusan yang paling bijak, cerdik, enda adalah keputusan pedeher diri man Dibata. "Muas tendingku man bandu, Tuhan," nina. "Suari berngi aku ngandung." Bayangken senina turang. Lit kin pe pangan nakan inemen i rumah, erkiteken susahna geluh enda, erkiteken haru biruna perbeben pemasmur enda, suari berngi ia ngandung. Tentu banci sibayangken kalak ngandung rusur man pe dena lanai lit, nakan ka kin pe la lit ras inemen. Lanai tehna solusi senina turang si deban seakatan ngandung. Tapi inget maka kepeken air mata i luhena senina turang ban dalam sada sisi adalah racun. Pedaratna iluhna Mamure racun yang menyesakkan di dalam tubuh. E maka jelma si ngandung ia erkiteken air mata kiniseran bas geluh enda, jiwana situhuna sehat kal. Suari berngi aku ngandung. Muas tendingku, Tuhan. Lalap nungkun imbang-imbangku. Masmur 42 seh 43 enda piga-piga kali imbang-imbangna nungkun, "Ja kin Dibatandu?" nina. Songkai senina turang orang melihat bahwa hidup kita ini adalah karakter Dibata kita. Adi sangap kita dakam, Dibata pe ulu kesangapen nge ate kalak. Adi la kita sikap dakam, Dibata pe la sikap ate kalak. Tergerus nama. Tergerus nama Tuhan jenda, ja kin Dibatandu e maka bagena geluhndu. Ja kin Tuhanndu e maka bagena kal cibalndu. Muas melihe nari kam ngandung nari sapa metehndu mesera nari. Baik senina turang adi enda teman sahabat ngatakenca imbangta ngatakenca. E maka tuhu-tuhu dia mengurung diri, lanai kai pe lakoken pemasmur enda rumah nari ngenca ia. Kenca bage itambahi ka pergumulen, pergumulen ke belakang, getem kal pusuhku Tuhan nginget si enggo-enggona, sikap kal geluhku meriah kal kuakap malem kal ateku, e pe jadi kegogohen man bangku. Genduari ka pe bage. Jadi situhuna perbeben pemasmuren anak Korah enda adalah sebuah kombinasi masa lalu pe senina turang si ermalem ate ia jadi membuat ia sesak. Masa genduari pe lebih sesak, enggo runut-runut je kerina, ertangga-tangga, ertindih-tindih, eragi-agi perbebenna, maka wajar ia ngandung. Suari berngi Tuhan, enggo banna sebuah gaya bahasa, mungkin gaya bahasa hiperbola berlebih-lebihen. Ban iluhku ndai enggo gedap aku i rumah nina, dakam labo mungkin e secara nyata. Tapi enda menggambarken dia ini sudah tenggelam dalam perbebenna iluhna mamur ras getem pusuhna. Ersurak-surak aku lanai banci Tuhan. La kin kak bage kurang lebih senina turang perbebenta. Ku gereja, ku perpulungen, PJJ, kerja-kerja, gawah-gawah selama enda lanai banci. E pe jadi sada ketedehen ate man banta. Tedeh ateta ku ingan si ah. Tedeh ateta bagenda. Tedeh kita bage ka. La banci, enda banci peturah ate sedih bas geluhta. E maka perbeben si terjadi man bangku enda genduari. Kuinget ka masa lalu, getemna pusuhku, Tuhan. Enda nina pemasmur. Tapi perpulungen ni Tuhan, adi bas ayat 5 nina sada si luar biasa. Enda kuakap pesan moralna, pesan firmanna man banta. Maka katakenna nina bas pasal 42 ayat 5. Engkai maka ndele ateku, engkai maka susah kuakap? Ayat 6, 6a. Ban ia enggo sekalak perpulungen Tuhan, ngerana dia kepada jiwanya, berbicara kepada dirinya, jiwana. Berontak memang. Teman lanai lit, sebaikna memang teman e mpegegehi kita, mensupport kita, menselebrasi kita, mensemangati kita bas perbebenta, lanai lit teman imbang ngenca. E maka ngandung ia ngerana ia bas dirina, terapi jiwa. Bas perbeben enda senina turang, sebuah terapi jiwa yang luar biasa yang menyehatkan kita, membuat kita pelong dalam kesesakan. Berbicara kepada diri sendiri. Amin gia lit kalak karina cakap-cakap la radum nina, inilah ngandung aku Tuhan sekalak, ngerana ia. E maka engkai maka ndele ateku? Percakapen bas tendina, bas jiwana senina turang, ngerana ia man dirina. Bagenda genduari situasiku. Adi kupegedang-gedang e uga jadina man bangku. Uga pe peda kam, lit nge ego bas diri enda, lanai terpegedang-gedangen teman. Liah kin kam nina ngerana bas dirinta. Ngadi sendiri pagi ula kin bandu upaya-upaya pemberontaken, labo mbera kam jore, nina ka bas tendinta enda. Ngerana ia. E maka sipala-palai jiwa batiniah enda senina turang akan muncul dari dalam diri kita. Enggo cukup, nina. Reh ka ego yang sebelah lagi dalam jiwa kita. Labo lit gunana, erbanca tambah ate mesui nge, nina. E maka bas kegeluhen enda dia mengambil keputusan. Ipaksakenna senina turang kai maka ndele ateku. Reh sebelah ndele kin ko paksana nina. E jenda kam harus kita mengambil sebuah prinsip keputusan yang bijak dalam hidup. Siikuti nge jiwa yang sebelah ndai liah nge kam paksana nina, atau yang jiwa batiniah. "Mengapa engkau tertekan jiwaku?" nina. E enggo mulai pemberontaken e. Ertina dia tidak mau tertekan terus. E maka ipaksakenna senina turang, mesera memang kadang-kadang bas situasi sulit hidup enda rende kita man Tuhan. Tapi gelah lepas kita bas sulit enda harus rende. Lang jiwa sebelah lagi da kam, kailah kam gunana rende pe. Mengerti Tuhan, angkanang la pe kam rende nina. E maka bage bas Mazmur 42 ayat 5 enda ndai be nina, "Engkai maka ndele ateku, engkai maka susah kuakap?" Dungna senina turang bas 42 ayat 5, 6 be putuskenna, "Ku Dibata saja aku erpengarapen. Lanai aku erpengendes ku bas ndele ateku." Enda perpulungen Tuhan situasinta. Mbue genduari kondisi-kondisi si menekan kita. Mbue genduari pikiren-pikiren si membuat berat pikirenta. Mbue genduari pengidah-pengidah si erban gendek pengidahta. Mbue genduari senina turang peristiwa-peristiwa si erbahan lanai kita megegeh. Tapi tedeh ateku kam, Tuhan, nina ndai. Ku kam aku erpengarapen, kupuji Tuhan. Dia mau mengalihkan, menggantikan ndele atena muji Tuhan. Tedeh ateku kam. Jadi ertina senina turang kondisi hidup sulit enda dikalahkan oleh jiwa batiniah, tedeh ateku kam, Tuhan. Jadi lanai lit bas ia lako cakap bage kin padan, bage kin pengindo, bage kin baban geluh. Baban geluh enda banci italuken alu ngataken, "Tedeh ateku kam, Tuhan." Senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, pengarapenna ndai mbabai ia muji Tuhan. "Kupuji kam tole," berarti la bas wari enda, bas berngi enda ngenca. Tole ertina ini berkelanjutan terus, "Kupuji kam uga gia geluhku, sebab kam Tuhan si ngkelini aku." Senina turang, jelma enda genduari butuh juru selamat, butuh manusia rasa aman. Tuhan memberikan rasa aman man bana. Kam penampatku, jelma perlu isampati, kam si nampati aku, Tuhan. Enam senina turang kata Dibata enda gelah bas situasinta genduari agia sulit mesera siakap erbelas erpengendes ku Tuhan erkiteken berat perbeben geluhta, tapi inget, kita harus pilih puji Tuhan. Alihkan semua perbeben geluh enda alu ngataken, "Tedeh ateku kam, Tuhan." Kedungenna ibesuri Dibata ia, menang ia. Terpuji Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur ka tole Tuhan, enggo begiken kami kataNdu, sangap me kami erkiteken bas mbue perbeben geluh kami si menekan kami genduari enda, si ban iluh kami mambur erdire-dire suari ras berngi. Lit sada pusuh si igelari jiwa batiniah, si memaksa kami kadang-kadang ngajari kami harus ambil keputusan kai maka ndele ateku. Jenari erpengarapen Tuhan, Pujina tole rusur Tuhan, janah Kam engkelini ia nampati ia. Pegegehi kami, Tuhan, gelah ketedehen ate kami sentral alamatna ku Kam saja, menang me kami bagi pemasmur enda. Bas Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen Tuhan, si begiken sebagai vitamin jiwa lah ningku, video sauna uruten pointer-pointer presentasi khotbah enda ndai. Tuhan masu-masu kita kerina, mejuah-juah kita bas gelar Tuhan si melias man banta, mekuah atena rusur natap kita bas cibalta. Amin. Hatiku.